Nanet, my name is Alvaro Miu 28. Dan sekarang gua mau unboxing sesuatu yang udah lama banget gua tunggu. Dan barang ini tuh bener-bener, wah, kalau ibarat kata si Gollum mah, my precious. Gua tuh excited banget buat ngebuka barang ini. Karena pada tanggal 10 Desember 2016 itu ada show yang namanya Juru Bicara Jakarta. Juru Bicara Jakarta. Juru Bicara Jakarta. Yang diadain di Kota Kasablanka. Dan gue datang ke sana, gue sangat seneng banget bisa ngeliat orang ini. Ya, namanya Panji Pragiwaksono. Dia stand up tour keliling dunia, bayangin. Eropa, Afrika, Asia mungkin juga. Dan akhirnya gue tunggu dia di Jakarta. Dan pada saat itu, gue nonton dia. Dan inilah footage yang gue ambil kemeriahan di Kota Kasablanka di acaranya Juru Bicara Jakarta. Nah itu dia guys, cuplikannya. Dan nggak mungkin dong gue videoin stand up-nya Panji ya, karena ya nggak mungkin lah. Dan gue di sana bener-bener, waduh gila banget. Wah, andaikan kalau misalnya ada lagi, gue mau nonton lagi. Dan akhirnya juga di sini gue udah kedatangan barang yang gue pengen. Gue mau ngulang lagi nonton stand up-nya Bang Panji. Dan waduh, kayaknya gue langsung aja unboxing barangnya. Gak sabar banget gue. Tapi by the way, gue kemarin belinya yang gold, gak sempat beli platinum. Karena yang platinum itu kalau nggak salah dapat DVD gratis. Tapi gue pilihnya yang gold karena udah kehabisan. Ya telat lah. Dan sekarang gue mau unboxing si barang yang udah ada di samping gue. You ready guys? 3, 2, 1. Di sini ada nama gua, Alvaro Miu, PO atau DVD Juru Bicara, Jalan Cipaganti atau alamat gua di Bandung. By the way, gua serang. Dan ya, gua pesannya di WYS DN Shop-nya Mas Panji, Wong Soyudan. Dan terima kasih Bang Panji karena gua berhasil membeli barang ini. Karena by the way pas ini muncul kemarin itu tuh dikasih waktu dari jam 12 malam sampai jam berapa nggak tahu, dan ternyata 15 menit habis dan gua untungnya dapet. Thank you banget Mas Panji. Langsung kita buka aja ya. Gua nggak sabar banget pengen buka nih DVD-nya dan nonton segera ya. Ya, this is the DVD of Juru Bicara Jakarta. Dan ada special gift juga, kalau nggak salah magnet ya. Langsung aja. Gua mau merem. Dan gua saatnya melek. Wah, 3, 2, 1. Guys, DVD Panji Juru Bicara Jakarta plus tanda tangannya, tanda tangan Bang Panji di sini. Thank you banget Bang.
Dan di sini dapat hadiah magnet juga, magnet juru bicara Jakarta. Magnetnya unik. Jadi itu juru bicara tuh yang keempat. Yang pertama tuh Bhinneka Tunggal Tawa, terus Merdeka dalam Bercanda. Yang terakhir kemarin tuh Mesake Bangsaku. Dan ini yang paling baru adalah juru bicara Jakarta World Tour. Gak cuma di Indonesia guys, di seluruh dunia. Panji memposisikan dirinya sebagai juru bicara bagi banyak kalangan di Indonesia yang terlalu lemah untuk melawan, terlalu sedikit suaranya untuk terdengar dan membicarakan isu-isu penting di Indonesia. Beberapa di antaranya adalah pembahasan mengenai industri televisi, sensor, entrepreneurship, pendidikan, lingkungan, sejarah, dan lain-lain. Kali ini, Panji telah membawa lawakannya menjelajahi bumi dalam tur terbesar sejarah Republik Indonesia ke 5 benua di dunia. Wow. Di sini ada beberapa kota dari beberapa negara yang udah didatengin Panji. Shanghai, Beijing, Tiongkok juga, Hannover, Jerman, Leipzig, Jerman, Berlin, Jerman, Frankfurt, Jerman, München, Jerman, Medan, Indonesia, Pretoria, Afrika Selatan, Yogyakarta, Indonesia, Tokyo, Jepang, Melbourne, Australia, Sydney, Australia, Los Angeles, Amerika, San Francisco, Amerika, Chicago, Amerika, Philadelphia, Amerika, Washington DC, Amerika, Boston, Amerika, Liverpool, Inggris. Kok nggak di MU bang? Balikpapan, Indonesia, Surabaya, Indonesia, Makassar, Indonesia. Dan terakhir yang gua dapetin di video ini adalah juru bicara Jakarta. Oke guys, terima kasih buat kalian yang sudah nonton video gua kali ini. Jangan lupa untuk like, komen, dan share video ini jika kalian suka. Dan kalau misalnya kamu baru, tinggal subscribe aja channel gua di Alvaro Miu 28. And as always guys, let's play this video and love it. Bye bye.